हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। अद्य श्रीमद्भगवद्गीतायाः प्रथमभागस्य षड्विंशतितमं दिनम्। तत्र द्वितीयाध्यायस्य पञ्चविंशतितमश्लोकः। अव्यक्तोऽयमचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयमुच्यते तस्मादेवं विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि। अत्र पदच्छेदः अव्यक्तः अयम् अचिन्त्यः अयम् अविकार्यः अयम् उच्यते तस्मात् एवं विदित्वा एनं न अनुशोचितुम् अर्हसि। अस्तु, अत्र पुनः सन्धिं पश्यामः चेत् अव्यक्तोऽयम् अचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयम्, तत्र सर्वत्रापि विसर्गस्य उत्वे गुणसन्धिः। पुनः तस्मादेवं विदित्वा तत्र पुनः अनुस्वारसन्धिः, विदित्वा एनं तत्र वृद्धिसन्धिः, पुनः एनं नानुशोचितुं तत्र अनुस्वारसन्धिः, न अनुशोचितुं तत्र सवर्णदीर्घसन्धिः, शोचितुम् अर्हसि अस्ति। पुनः तस्मादेवं तत्र सर्वत्र जष्टुसन्धिः भवति। आम्, अस्तु, अनन्तरं पदपरिचयं पश्यामः चेत् व्यक्तः वे इति धातोः तान्तं रूपं व्यक्त इति शब्दः, न व्यक्तः इति अव्यक्तः, एतद् पुनः नै तत्पुरुषसमासः भवति। अचिन्त्यः ञत् प्रत्ययः, चिति धातोः ञत् प्रत्यये कृते चिन्त्यः, न चिन्त्यः इति अचिन्त्यः। अचिन्त्यः नाम चिन्तनक्रियायाः कर्म नास्ति इति तत्र तात्पर्यम्। इत्युक्ते अस्य चिन्तनं कर्तुं न शक्यते इति तत्र अर्थः, सरलार्थः। and again अविकार्यः, पुनः न विकार्यः अविकार्यः, अत्र विकाररहितः इति तत्र तात्पर्यं। पुनः तस्मात् एवं विदित्वा, विदित्वा नाम ज्ञात्वा इति अर्थः। एनं न अनुशोचितुम् अर्हसि। अत्र अनुशोचितुम्, अत्र शोकं कर्तुम् इति अर्थः। अत्र शोकं कर्तुं न अर्हसि, शोकस्य कारणं नास्ति इत्यस्मिन् अर्थे अत्र अनुशोचितुं नार्हसि इति। अत्र वस्तुतः अत्र अन्यः विषयः, यद्यपि न इत्येतत् अनुशोचितुम् इत्यस्मात् पूर्वं वर्तते, तथापि न इत्यस्य अन्वयः वस्तुतः अर्हति इत्यत्रैव भवति। अस्तु, अग्रे अन्वयं पश्यामश्चेत् तत्र अयम् अव्यक्तः अयम् अचिन्त्यः अयम् अविकार्यः उच्यते। I think it's all straightforward one. अतः अयम् अव्यक्तः, so it is unmanifested, तथा अर्थः। अयम् अचिन्त्यः, it is something which cannot be think on. And अयम् अविकार्यः, अयम् विकाररहितः, परिणामरहितः or विकाररहितः, one which does not change. And तथा उच्यते, so कुत्र उच्यते चेत् तत्र वेदेषु वा अथवा उपनिषत्सु वा तद् उच्यते इति तत्र तात्पर्यम्। अतः किं ज्ञापयति अत्र कृष्णः, एतत् सर्वं मया न उच्यते, अत्र शास्त्रे तथा उक्तं वर्तते। It is not just I am telling you, but it is already there in the Shastra, and that is what the Pramanam is. So tatha atra tatparyam. And tasmat evam enam atmanam jnatva atra shokam kartum na shaknoti. So evam nama etadrisham athva itham atma evam asti, etadrisham asti iti jnatva ततः परं शोकस्य कारणं किम् अस्ति, शोकः न करणीयः इति तत्र तात्पर्यं। तत्र विदित्वा अनुशोचितुं न अर्हसि. So it's a very simple shloka. If you want to go little further, the
the main things that they talk about Atma is Atma Avyaktah, Atma Achintyaha, Punaha Anatma Vyaktah, Anatma Chintyah इति भवति. अस्तु, अत्र व्यक्तशब्दस्य कः अर्थः इति अस्माभिः द्रष्टव्यम्. व्यक्तः नाम व्यक्तं, व्यक्तः, व्यक्त किमपि. अत्र व्यक्तं नाम यद् अस्माभिः इन्द्रियैः ग्रहीतुं शक्यते तद् व्यक्तम् इति उच्यते. So one which can be experienced is vyaktam. So experienced in that sense, with any of our senses, if you are able to experience some object, then that object is vyaktam. So tatha uchyate. That is one which has shown its form. That is actually called vyaktam. One which is manifested or whatever it is. So shastra kim uchyate? Indriya gocharatam yed apannam tat vyaktam iti uchyate. One which has one which can be seen by our or grasped by our indriyas, that is actually called as vyaktam. Atra avyaktam nama one which cannot be seen or sensed by our indriyams. Atra punaha kim iti uchyate? Atma aprameyaha ityeva atrapi uchyate. So Atma cannot be measured by any of the senses. So avyaktam ityeva atra avyaktam ityasya aprameyaha ityeva tatra artha. अतः अयम् आत्मा अप्रमेयः अथवा अयम् आत्मा अव्यक्तः. पुनः अयम् अचिन्त्यः इत्यत्र अत्र चिन्तनविषयः नास्ति आत्मा. अत्र चिन्तनविषयः कुत्र भवति? वस्तुतः मनसि एव भवति. अत्र यत् सर्वम् अस्माभिः अनुभूयते अत्र अनुभवविषयः वस्तुतः चिन्तनविषयः भवति. यदि यत्किमपि अस्माभिः दृश्यते तद्वस्तु यदस्ति अस्माभिः दृश्यते दृष्टत्वात् तद्वस्तु व्यक्तं भवति. अतः व्यक्तस्य चिन्तनम् अस्माकं मनसि भवितुम् अर्हति. So once you are able to experience something, then you can think about it or you can imagine further about that particular object. अतः अचिन्त्यः इत्यनेन यद् दृष्टं तस्यापि चिन्तनं अदृष्टस्य चिन्तनं न शक्यते तथा वक्तुं शक्यते. तथैव यद् अस्माभिः अनुमीयते तदपि तादृश अनुमानमपि न शक्यते आत्मनः इति तत्र तात्पर्यम्. So अचिन्त्यः means you cannot even visualize or imagine about Atma. So you cannot actually, तदेव उक्तं मया पूर्वम्. अत्र इन्द्रियैः द्रष्टुं न शक्यते अथवा परिमाणं न शक्यते. तथैव मनसा अथवा वाचा वा आत्मनः स्वरूपं द्रष्टुं न शक्यते इति अस्माभिः दृष्टं पूर्वम्. अत्र वाचा इत्युक्ते we cannot explain in the words and we cannot actually imagine or we cannot visualize what it is and we cannot sense what is Atma. So that is what actually given here. So avyaktaha achintyaha. Avyaktaha is related to indriyams and achintyaha is related to manaha. So manasa api atmanaha swarupam kim kalpayitum na shakyate iti tatra bhavana. So kimartham iti chet katham karyam karanam janati iti tatra uchyate. So how can a karyam can understand what it is, what is the karanam of its own existence? Kimartham iti atra manaha iti edasti manaha iti aham iti eda vadamaha aham iti etattu manaha nasti. So though we say unless we ask the question like are you the mind, till that we will not realize we are not manaha. So we always think we think and we have that we have the manaha itself is what we generally understand as ourself. But when you think deeper, the manaha is outside of I.
So tatha bhavati chet. So basically, manaha is witnessed by me, not manaha witnessing me. So I hope you're able to get it. So aham manasa aham sarvam anubhavitum shaknomi, परंतु मनः माम अनुभवितुं न शक्नोति. अतः aham achintyaha. So hope you are able to get. So it's a little trickier one to understand, but this is how. Basically, you cannot basically imagine or visualize anything about Atma. अस्तु अनन्तरम् अयम् अविकार्यः बहुवारम् अस्माभिः दृष्टं पूर्वं. सो एवं यः जानाति एवं ज्ञात्वा ततः परं तत्र शोकः न करणीयः इति तत्र तात्पर्यम्. And this shloka, if you take, this is the last shlokam of Atma Prakaranam. So Atma Prakaranam starts at 12. So Natvevaham Jatunasam Tasmat Arabhyate. Tataha 25 till 25 the Atma Jnana Prakaranam goes. This is the last shlokam of Atma Jnana. And this shloka acts as a summarization of the entire Atma Jnana Prakaranam. So it says finally Atma is Avyaktaha, Achintyaha, Avikaryaha. So there is nothing much we don't have any reason to have any sadness. So shokam ma kuru iti tatra tatparyam. And again the Atma Jnana Prakaranam actually started with Natvevaham Jatunasam. Then before that we see the actual Upadesha he started as Ashocyanananda Shochastvam. Yatra you are actually worrying about the things which are not to be worried about. So don't basically he says don't have any sadness. That's what he says here. And he gives all the reasons with all the Atmanyana, like Atmanyana. And finally he summarizes that you don't have to be sad. That's what he says. And he concludes the Atmanyana Prakaranam here. And there are two shlokas in the middle. That is 14 and 15 I guess. Matra Svarshastu Kaunteya Tasmat Somrutatuvaya Kalpati Ityavat Paryantam. Here there is no Atma Lakshanam spoken, but here it just says how you should approach the regular Vyavahara. So in the regular Vyavahara, all the Shitoshna, Sukha, Dukha, and everything is Agama Pai. So Tan Titikshasva Bharata. These two shlokas outside the format, but remaining all other shlokas from 12 to 25, they are all part of Atma Jnana Prakaranam. This is one thing, and we'll just quickly go over that Bhashyam once we complete it. अत्र सर्वकरणाविषयत्वात् न वेच्यते इति अव्यक्तः अयम् आत्मा. So it cannot be a Vishaya or it cannot be object for any of the Indriyams. So it is Avyaktaha. Atayeva Achintyaha. So as it is, it cannot be objectified. So you cannot think about it or you cannot even have any thought about it. And yethi Indriya Gocharaha Tat Chinta Vishayatvam Apadyate. So one which is sensed by our Indriyams, only those things we can actually think about. Those things or we can imagine a bit beyond that with Anumana and other Pramanas. And I am tu Atma Anindriya Gocharatvat Achintyaha. Because it is Anindriya Gocharaha Ataha Achintyaha Atayeva Avikaryaha. So it is Avikaryaha, Vikara Rahitaha, Yatha Kshiram Dhatyatanchana Vikari Na Tatha Ayamatma. Yatha Kshirasya Dhadi Vikaraha Bhavati Jayate Tatha Atmanah Vikaraha Na Gopi Jayate iti Tatparyam. Punaha Niravayavattvacha Avikriyaha and Nahi Niravayavam Kinchit Vikriyatmakam Drishtam. Avikriyatvat Avikaryaha Ayam Atma Uchyate Tasmat Evam Yithokta Prakarena Enam Atmanam Viditva Tvam Na Anushochitam Arhasi. Kim iti Anushochitam Arhasi? Kim iti Anushochitam Narhasi? Iti chet Anta Aham Esham Aham
एतेषां हन्ता तथा एते मया हन्यन्ते इत्येवं चिन्तयित्वा तत्र शोकः न करणीयः इति तत्र तात्पर्यम्. And again, just a quick recap here. अत्र आत्मनः लक्षणानि अहम् अत्र एकवारं सङ्गृहीतवान्. अत्र यदि यत्किमपि त्यक्तं चेत् भवन्तः योजयितुं शक्नुवन्ति. ततः अस्माभिः किं किं दृष्टम्? आत्मा नित्यः, निर्विकारः अथवा अविकार्यः, आत्मा सत्यः, आत्मा नाशरहितः अथवा अविनाशी, आत्मा सर्वगतः अथवा सनातनः, आत्मा अप्रमेयः, अव्यक्तः, अचिन्त्यः, पुनः आत्मा अकर्ता, अभोक्ता, आत्मा अहेतुकर्ता इत्युक्ते अकारयिता अभोजयिता, पुनः आत्मा षड्भावविकाररहितः, तन्नाम अजः, नित्यः, शाश्वतः, पुराणः, अविपरिणामः. शाश्वतो नाम निरवयवः, निर्गुणः. पुनः आत्मा स्थाणुः, अचलः. So एवम् आत्मनः लक्षणानि अस्माभिः दृष्टानि. Yeah, that is all for today. Thank you all for watching this video online. If you have any questions or feedback, you can post them in the comment section below. If you like this video, please like and share this video with others. धन्यवादः. वयं पुनः मिलिष्यामः.